salut à toutes et à tous, ici Valentin Thomas, donc pour la chaîne Clément Thomas. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, et comme vous avez pu le voir sur le titre, donc c'est... donc je vais faire... je vais résoudre le cube vite, on va dire, avec la méthode débutant. Donc c'est-à-dire la croix, placer les coins, faire la deuxième couronne, orienter les arêtes, etc. quoi. Donc déjà j'observe mon cube, très important. Donc pour le timer j'utilise, je sais pas si vous voyez, donc c'est Cube Timer. Donc en fait on appuie sur Ready, c'est rouge. Dès que c'est vert on part, on appuie, on a son temps. On va dans View Times, dans Time List, je sais pas si vous voyez bien. Time List, là vous avez un temps et puis vous cliquez dessus, vous faites Delete. Voilà. Pas très compliqué d'utilisation. Donc je vais utiliser ça. Désolé. Alors, qu'est-ce que je vois? Ok. Donc bien sûr j'utilise mon Dayan, sinon je suis sûre de faire que des mauvais temps avec. Donc avec la méthode débutant, 52 secondes 17. Donc je vais faire un sort d'average, donc ça en fait je vais faire 5 temps. Puis après je vous montrerai la moyenne. Donc je fais leur scramble. Alors si c'est pour... vous pouvez me demander de faire la vidéo pour comment faire le 4x4. Mais en fait je l'ai pas fait maintenant parce que je voulais vraiment que vous soyez bon au 3x3, oui, au 3x3. Donc voilà. Ouais, je vais faire un meilleur temps. Peut-être pas en fait. Je place le coin. Et voilà. « 56-61 ». Donc bien sûr avec la méthode débutant. Hein, parce que je préfère le préciser. Parce que peut-être qu'il y en a qui vont se foutre de ma gueule. Parce que c'est vrai que ça peut paraître un peu bizarre, un peu chelou, hein, bien sûr. Vous savez quoi, je vais que en faire 3 parce que sinon ça va durer 3 ans. Donc, alors, ok, cas pire que simple.
Je vais faire un bon temps d'ailleurs, très bon temps pour la méthode débutant, donc qui est 43,37. Voilà, donc très bon temps. Donc dans U-Times, et j'ai un average de 50 secondes, 60. Attendez, je vais regarder si c'est possible. Attendez, 50. Bon. Ouais, bon. On va dire que j'ai fait à peu près 50 secondes, 72 d'average pour la méthode débutant. Donc c'est quand même bien. Hein. Si vous faites une minute avec la méthode débutant, franchement, quand je vous apprendrai l'autre méthode, qui est la méthode Friedrich simplifiée, donc ça s'appelle. Voilà, abonnez-vous et regardez Datton Pupito, Andrea et Valentin et Cubes Brother. C'est des cubeurs en fait. Datton Pupito, c'est les plus connus. En fait, c'est deux frères, je crois. Je suis pas sûre. Je me suis abonné à eux, je me suis abonné à Andrea et Valentin. Je me suis abonné aussi à Cubes Brother. Voilà. Donc je vous dis abonnez-vous. Et on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Allez, salut. Bye.